Codzienne angielskie słówka. Moi drodzy, dzisiaj kolejne słówko, które niby oczywiste, a bardzo często nie wiemy, jak je powiedzieć. Wiecie, jak powiedzieć po angielsku kołdra? Dużo osób nie wie. Otóż po brytyjsku kołdra to będzie duvet. Przykryłem go kołdrą. I covered him with a duvet. A po naszym poczciwym amerykańsku będzie quilt. Quilt, czyli kołdra. Nie lubię spać bez kołdry? I don't like to sleep without a quilt. Jest jeszcze mój ulubiony, czyli comforter. Comforter, pocieszacz, czemu nie? Też kołdra. Czyli pamiętajcie, duvet po brytyjsku, quilt po amerykańsku, albo moje ulubione, comforter. A po więcej przydatnych angielskich słówek, zapraszam Was do obserwowania moich profili. Do zobaczenia.